Jack? Jack? O! Jack? Pan stał ostrożni. Pewno. Spokojno. Nic drzwi w dół. Zdrzyj na mnie. Jack, jest ableja. No wiem. Bardzo dobrze. Nigdy nie wpadniesz. A, jeść se będziesz z tego śmiać. Ні банда. Cię jubę ce ganił. Jo, to mnie w cykce ganisz. No jo. Nie tym razem. Łabiecywum, że będzie dobrze. Len odejmie wiara. Chcesz zagrać w igra? Zagramy w chłopcunci. Jak na co dzień? Rys? Ło! 2 3 Belno, terte. Rys? Jo, belno. 2 3 A! Haha! Jack! To jest widziała? To ja był tam! Miałem rodzesna! Miałem sostra! Ja urytył! To dlatego jest mnie wybrał. Ja jem strażnika. Musimy się wydostać.